lointain aïeul, par un temps de demoiselle, sur la frêle caravelle, mon aïeul maternel, pour l'autre côté de l'eau, prit la mer à Saint-Malo. Son chapelet dans sa poche, quelques sous dans la sacoche, elle arrivait par le coche, sans parure et sans bijou, un petit bourg de l'Anjou. Devant l'autel de la Vierge, ayant fait brûler le cierge, que le chandeleur asperge, sans que le cœur lui manquât, la terrienne s'embarqua. Femme de par Dieu voulue, par leur roi premier élu, au couchant, elle salue ce lointain mystérieux qui n'est plus terre ni cieux. Et tandis que son œil plonge dans l'azur vague, elle songe au bon ami de Saint-Onge, qui, depuis un siècle, attend la blonde qu'elle aime tant. De la patrie angevine, où la menthe et l'aubépine embaument vallée et colline, la promise emporte un bras de l'amoureux romarin. Par un temps de demoiselle, un matin dans la chapelle, sous le poêle de dentelle, au balustre des époux, on vit le couple à genoux. Depuis cent et cent années, sur la tige des lignées, aux branches nouvelles nées, fleuries comme au premier jour, fleurs de France, fleurs d'amour. Oh mon cœur, jamais n'oublie le cher lien qui te lie par-dessus la mer jolie, au bon pays, au doux lieu, d'où sont venus les aïeux.